baraza la mawaziri lifanyishiha usiku wa leo, ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula, Al-Imam Ghali Usman. Sha holiho le baraza linu likofanyishiha mfumtsanu ya leo, baada wo mkontsi wafanyishiha, mkontsi maalum wafanyishiha o mwezi 3 ya Desemba, harumwa le jumba la mawakala, ye raisi haono maslaha le baraza la mawaziri la leo yahudhurishe wahuu wahe mikontsi ya kidaula, yaani yapvo yo nde le baraza la mawakala, yo baraza kuu la sharia, Mufti al-Akbar, nane ma muhafidh wahe zisiwa wararu wakao. Na wajau, baadhwi yahe mikontsi ya kidjeni ikao yo risaidia. Apvo, le baraza kalidjakana surwa makhsus, baraza la mawaziri, woka o leo karidjatwalia ndrongoo zarihusu wizara ha wizara, sha rikao uonesiwa e marunda yaparihaniha harumwa mkontsi wahe mwezi 3, présentation ikao ifanyiwa ne secrétaire général wahe gouvernement, hama nde heli mdjuwao, niyesheleze tsena, ya ukaya takriban miliari 1.5, nde haja ya djendjeza harumwa e mapesa ikao ndo rahundra harumwa e CEPAD ya handani, baisho eka e yarumishiha, rekaza ne yahundriha juzi yahe 1 milliard 5 iyo, yapvo ngefanyao 3 milliards za mapesa, harumwa eza rumishiha nizo zaparihaniha, na apvo ne zabaki, hauka toujours lazima riesheleze uka pari, ze engagement pia zika 4 milliards 2. Yapvo ho munasaba uwo raisi wahe daula apvoshelea marahaba, hausisindria haku haku zentsi ne makungumanyo ikao lo pvadzima nasi, harumwa mpezo wa matso unu, wa pvanu na 2030, na ndo ubasauwa yentsi yahatru irenge mvume za nyumeni, harumwa omwendeleo usoni wahayo, halafu wajau hafereshe haku haku shekao shakao fanya zehazi izo, djeli kao shekao shimfereshea, e sirikali imfereshea, mikontsi ya kidjeni yarenga fungu harumwa upanga shughuli omfereshea, holiho daula udunga pazapa, ludunga wakati hata pvatsina hata uratsiza nafasi shekao shinu, harumwa ehazi ikao ndo yakofanyishiha, yasababisha uka ho ujimlifu wahe mikontsi bala si yazamba, oka izo ngazambwao haku haku, amba inu kena uka nde mwando wa undjilia ntsi na makungumanyo, warisaidie, sha izo zifanyishiha kabla ya djaroha mwezi, harumwa ye Azali 1, Maurice, zifanyishiha Qatar, redja rende zifanya Paris, juzi tsa zila rizifanya hunu, na kabla yapvo, ngapvo zasa zafanyishiha, parce que ntsi mara handani zifanyishiha na wakati wa marehemu wa Rais Ahmed Abdallah. Sha wa Komori wo toujours wotso laumu ya ukaya, ehe, nge baada zafanyishiha, eza zadjiri hindri. Zafanyishiha, ani zatekeleziha. Izo ikao wanu wadudjo kome wambe ukaya wafanya budjilo. Apvo nge iyo ndo pvahanu wandru wakaunyamilia kabisa kabisa. Sha homva uwo, e raisi esa harenge décret, mwidjuwao, juzi, ya hantsi yo, zikao mbali na mbali za lazimu zibalie, zirwawe, ze natija zaparihaniha harumwa mkontsi unu, juzi, zitie ndziani. Parce que omtio ndziani uhakikisha ukaya mapesa yavumbulwa, ne ze projet zavumbulwa, zindjia ndziani, wo ndo muhimu wa pvaha, na ho ndo pvahanu ikao ye décret iyo ye raisi wahe daula yairenga kabla yahe omkontsi wahatru unu, wahe tarehi 3 ya décembre, e décret inu apvaha irendeha no mshindzi wa utria ndziani ze azma mbali na mbali, ze natija zaparihaniha harumwa le bundjilio lahe tarehi 3 ya décembre. Na homva uwo, wadjau, zentsi ne makungumanyo ikao ngwarisaidiao, washukuria kabisa, kabisa, kabisa. Na waswifu kabisa, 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 e namna e raisi wahe daula yadjitolea, harumwa umpvezo wa matso, harumwa umbasa uwo wahe Komori, pvanu na 2030, ngwaaminio uka uongozi wahahe, harumwa omva uwo, uongozi wahahe, harumwa yentsi, hakika yentsi indjia harumwa endzia endjema. Apvo hamhutaswari, izo ndizo ikao ndo hamba leo. Marahaba, eka ngapvo suala au masuala, sirwadjosa naridjibu. Bwana waziri, mi tsikandza nidjuwe, wonese ka unu ngiyo hama nde bilan yahusu ye ze ndrongoo zapvira harumwa o mkontsi waka, harumwa ze ntsu zinu. Tsikandza nidjuwe, nga hurivumbulia 1,5 milliard de dollars, yendjezao ya haparihani hara ngwarishi ndjashinda na retenir ndrongoo ze. Yo yendjezi ha juzi. Juzi, iyo nde namna wandru wadjitekeleza. Mapesa ya nyumeni yatekeleziwa apvo, ra wandru ikao déjà wakaisa wadjiangaje rangu hale, ra wandru wa nyumeni, 1 milliard virgule 5, 500 millions de dollars. Yaani yaparihani ha juzi, yapvo, bien sûr, eka dahupvini, Paris, ri Paris à 4 milliards virgule 2, apvo ngaridjo rendjeze 1 milliard virgule 5, ya ukaya yayo mapesa lazimu ritsaha tari yarumie ha ukaya yayo, wandru ikao warisaidiao, wadjiangaje, wazi investi harumwa omwendeleo usoni wahe ntsi yahatru. 5 milliards. 7 à peu près, eka ngarifanyao e bilan général. Rangu Paris udja juzi. Marahaba mengi.